Nih jalur ekstrim tengah malam. Gue perjalanan jam 3 cuy, ini cuy. Bisa pak? Wiset, ekstrim cuy, perjalanan ekstrim. Tengah malam takut ada penampakan gitu ya. Amit-amit cuy. Ini lewat jalur apa ya? Bang pulang ya, besok gawe. Iya bang, maaf ya, hidup. Ntar dulu nih. Iya, tadinya mandatnya mau nyampe pagi, tapi kerja besok. Iya. Robo ya. Ya. Ayo bang. Bang. Oke, kita lanjut pulang cuy. Karena besok gua ada kegiatan lagi, jadi gua nggak bisa nyampe pagi. Ini dia jalur yang ke acara. Ini jalurnya nih cuy. Jadi sorry aja gua nggak nyampe besok karena kondisi cuy. Tapi kalau misalnya nyampe besok mah bakalan rame asli. Jadi bakalan kerekot semua, anjir. Nah apa mas? Leset cuk. Jadi buat teman-teman besok kalau berangkat hati-hati. Karena jalanannya begini nih, cukup ekstrim, dibilang ekstrim ya. Ya karena ada yang basah. Jadi harap berhati-hati. Tuh men, jadi tekstur tanahnya lembek dan samping-sampingnya air. Laut cu. Jadi kalau oleng dikit mah bakalan air, udah urusannya mah basah nantinya. Ya intinya hati-hatilah cuy. Tadi gue berangkatnya nggak gue rekod karena baterai gue habis sial. Jadi gue rekod pulangnya doang ini dan nggak sampai acara kelar. Wah bukan kelar sih, belum dimulai juga padahal. Ya karena next time aja lah. Mudah-mudahan bisa kumpul lagi. Amin amin amin. A few moments later. Jadi kemungkinan besok bakalan seru kalau misal cuacanya terang. Aduh. Jadi cuacanya terang alias kagak hujan. Itu bakal acara bakal rame besok. Karena lokasi acara sendiri itu di tengah-tengah laut cuy, maksudnya jauh dari pemukiman. Jadi teman-teman mau gaspol geber-geber sepuasnya dah, aman, dijamin aman, nggak ada yang terusik karena jauh dari pemukiman cuy. Pokoknya mah puas-puasin dah. Salam satu asap, anjay, gokil.
Selalu safety besok ya. Sorry gua nggak pakai sarung tangan. Sarung tangan gue di tas cuy, kotor jadi mau gue pakai males. Alhasil gue telanjang begini tangannya cuy. Nih jalur ekstrim tengah malam. Gue perjalanan jam 3 cuy ini cuy. Gua nggak hafal jalan lagi. Bang. Oke. Kita santai-santai dulu cuy karena suara knalpot berisik ya. Takutnya ngeganggu orang yang lagi tidur. Karena rumahnya sangat berdekatan dengan jalan cuy. Kayaknya di sepeda gua kayak ada yang nggak bener dah. Jadi dia bunyi apa ya? Bunyi keratak-keratak begitu. Tahu apa ini mah? Aduh. Tadi soalnya sebelum berangkat gua bongkar karena kontak gua error. Jadi apa mungkin ada yang salah masang tadinya? Jadi kurang paham, mungkin besok gua bongkar lagi biar nyaman. Kalau begini kurang nyaman banget sih. Jadi lubangnya ngikut ngangkut, ikut keambil gitu. Jadinya gua ganti. Kalau nggak diganti bahaya cuy. Dia bakalan lepas kalau kena angin. Kalau buat kita jalan begini bakalan lepas dia. Oke, permisi. Bisa pak. Wiset, ekstrim cuy. Perjalanan ekstrim. Tengah malam takut ada penampakan gitu ya. Amit-amit cuy. Aduh, masih pikir-pikir lagi. Jadi tadi perasaan nggak lewat sini dah. Aduh, jangan-jangan nyasar cuk. Benar. Jadi dia titik servernya di Cengkareng kali. Aduh, fuck. Sorry kotor sih.
Gue juga gak begitu paham jalannya cuy. Tapi asli gue berangkat tadi nggak lewat sini.